Ni sa bula vinaka tale na turaga toka na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Na veivuvale taucoko sara. Vei ira na draiva ni veitolili ena vuku ni veivalenivolavola toka na kevena ni kua na veiqaravi. Right. Keitou sa baci vakabula tale tu ena veitokani qo. Da vakavinavinaka tiko vei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing ena vuku ni nona veitokoni tu. Io. Ena domoni ni tokani. Au Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Vakavinavinaka tale vei kemuni na sema tu mai na live stream. Sa ni vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina na yakavi nikua. Luvei Viti, vakavinavinaka tale vei iratou na sema toka mai qo mai Australia. Vei Tino Kaloudau kei ratou na nomu ilawalawa, vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki tu mai na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakavinavinaka vakalevu ena vu ni soqo mai qaravi rawa ena koronivuli na Ratu Finau Secondary School mai na Yatu Lau. Malo bula. Ra mai soli kina na kena gonevuli na vuli oti. Right. Itubutubu, dauniveisusu, na sema veiwekani dra era sema kina koronivuli. Io. Ki na matavuvale levu na Ratu Finau Secondary School. Right. Ka ra mai solia kina na isolisoli levu e 40,000 na dola. Me veivuke tu ki na koronivuli lomani mai na koronivuli qo. Ra bau talanoa mai na kena liga ni veiqaravi na veimataqali meke. Totoka. Ra bau mai na koro qori. Ratu Finau. E caka mai na koro, i koronivuli. Io, mai koronivuli. Sa dina, sa dina, na nomu caka Suva. Era bau vakaitavi kina kena gonevuli na meke, na veimataqali, na so na mataqali meke vakaToga. Right, right. So na meke lakalaka. Na lakalaka. Lakalaka. Qori sara ga kina. Io, keitou qori. Ratou vakaraitaka toka mai qai setaka mai na itaba o X, o Joli Temo Tiko. Right, right. Mai Lakeba. Tukuna o koya bau lai tiki tale tu na kena marautaki vata kei iratou na kena qasenivuli, kena biu vata na kena ituvatuva porokaramu me taucoko kina na soqo ena siga vica sa oti. Donu. Totoka. Da tukuna tiko na soli. Au tale ga bau gade tu ena dua na soli se Vakaraubuka sa oti. Na keirau kerea tiko mada ga, sa soli vei keirau. Sega mada ga ni bau soli tu vei keirau, dua na soli keirau vasigalevu. Sa soli vei iko 10 na dola, sega, kerekere. Au ga mani gade tu ena sureti tu yani, vinaka vakalevu na i Albert Park. Right. I cake. Qaravi kina na soli ena vuku ni tabana ni bula. Pharmacy, o ratou na pharmacy ena CWM, qaravi toka kina nodratou soli, totoka vakaoti. Iko sema vakacava kina valenibula? Ratou lagasere tale ga kina ratou na savuni delai loma ena siga ya. Totoka na nodratou veivakamarautaki. Na nomu dau lako tu ga vakaoso mai valenibula, o sa lai o. Sega, e sega. Kani maternity, kani maternity. E dua na noqu itokani, e dua na noqu itokani a sureti au kina. Right. Meu gole kina me keirau a, koya cakacaka tiko kina. A mani qiriti au tu yani o koya, au sa davo tu. A mani au tu cake, au vakarautaki au, io. Baleta ni o na sese ga o Albert Park. So rawarawa sara tu ga vei au. Gole yani, sa voleka na 9, au qai yaco yani. Na bogi? Io. E yaco yani keitou lai soli. Me cava? Au nanuma ni 9 ni siga. Sa bogi levu qori, me dua na tina ni gone vaqo me gole tiko na bogi levu ya na 9. Au sureti ena dua na sasaga yaga. Right. Au sega ni, keirau sega ni tukuna ni se dua na gauna au na veisureti tale ga vei iratou. Right. Eratou na yaco mai ena nodatou soqo. Sega, se rau ririkotaka na bula marama tau na. E lai biuti au tamai Rusi. Oh, right, right. E lai biuti au tamai Rusi. Io. E lai pick-taki au tale mai. Ia. E vaya na veitalanoa, na veidinadinati. Communication is the key. O cei o Mika? For sex. Sega, sega, keirau lomaleqataki iko tiko. Nanuma de taubale duadua mai. Sega ni rawa ni taubale. Sega ni rawa ni taubale. Na motoka e tiko era ni tarovi me da vodo yani kina. E 3 ga na dola mai kea ki ka. O cei lai soli qai taro se lekaleka. Qai ko gona, tabu, au vakavinivo, au na marama, au kila na noqu itovo vakamarama ni taukei. Io. Io. Na vinivo qo, na vinivo qo. Io. Rubi lako toka vaqo i Sand Dunes. Hei. Io. Sega, dina toka qo ni. Na kena itaba qai vaka. Awa, dou raici au. E, sega ni cava wale. Taxi, Albert Park. Taxi. Au sa sega ni kilai iko. Albert Park ga ya. Sa na vanua vadomobula sara qai gole kina. O koya keirau leqataki iko tiko kina marama tau. Nanuma tiko na nodatou dredre. A rauta me yali ko na koronisau. O yau mai cakacaka tu o yau, a cava? E koronisau sa yali. E sega ni yali. Sega ni rawa ni yali. Io. Sa vaka, sa keirau leqataki iko tiko mo. Ia, vinaka vakalevu na kauwai. Io. Ia, na noqu bula. Iko vaka mo sa saqata tiko ga mai na neirau kauwai. Iko mo vakavinavinaka ni keirau kauwaitaki iko tiko. O yau sa sega ni curuma tu na vanua vaqori, na tukuni tiko mai qori. Sega, o cei tiko na curuma? Na singileti? Sega toka. Mada, mada ga, ko na singileti ko e caka. Io. Io. Ko e caka, ko e kesa. Io, ko e kesa. Right. Rau lako kina ko Dance Malambi. Ya. Qo qai tarogi ko gota mai Rui, sa vola tale tu ko Dance. Ei. Vakabula tiko yani vei John Kumar, na wale sara na sema mai. Mai Mbarara Valley Road, mai se. O koya e kerekere tiko mai me dua nona singileti. Sega, kemudrau dau printaki singileti ruarua. O koya, o koya, o koya. Sega, o iko Dance Malambi. E au design, o koya print. Io, au tara ga na singileti vakacava ko iko vinakata. Au vinakata me volai tiko kina na Dance. Ko mani tukuni kina vei kemudrau ni drau caka singileti tiko, drau ke, o John, kere tiko mai, kere ni Dance Malambi, Dance Mbarara. E, Dance Malambi. Io, na veiveisema vinaka tiko ya. Vakabula tiko yani vei John Kumar, cola vina. Ena vuku ni veisemati kei na veitokani. Ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na draiva dau vakolori, ni maroroi tiko na lawa ni gaunisala ena yakavi vinaka ni dai, vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai. Ena veivanua kece ga e vakilai tu kina na osooso ni gaunisala. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Levu na macala ka yaco tiko. Io, kerei tiko vei kemuni na draiva ni tolili, ni qaqarauni, na kena vakamuri vinaka tu ga na lawa ni gaunisala. Right. Ni o ni vakamuri vinaka na lawa ni gaunisala, qai vakasamataka. Kevaka vakamuria kece vakadua na draiva na lawa ni gaunisala, ena sega vakadua ni dua na vakacalaka e yaco. Donu vakavinaka. Ena vakalailaitaka tale ga na kena yaco tiko na leqa na noda veitolo ni gaunisala. Right. So na bula era mai kacivi sara tu ga ena vuku ni vakacalaka e yaco tiko. Aha. Kerei tiko vei keda na draiva, vei kemuni na draiva. Right. Bibi tu kina nomuni vakatulewataka vinaka na nomuni bula kei nomuni vakacici lori. Ke sa gunu kakua ni draiva. Right, donu. Ke sa draiva tiko, kakua vakadua ni lako mai nomu vakanananu mo gunu. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Dredre Ga Mo Cegu sa lesuvi kemuni tale mai ena yakavi ni Tusiti nikua, Kalawaca ni ika 14 ni siga kei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Ena yakavi vinaka edaidai. Isa. Vakavinavinaka tu yani vei ira sema tu mai na koro. Ni bula. Da nanuma ga de da osooso tu o keda tu vanua ni cakacaka. Da nanuma ga de da vakayagataki lavo tiko ga o keda da tiko e vanua ni cakacaka. Io. Na osooso tale ga era qarava tu. Osooso levu, osooso levu sara. Lotu, vanua, na vuli. Io. Kei na veika na veivakatorocaketaki ena loma ni koro. Donu vakavinaka. Era ogaogataki ira tu kina. Right. Na wekada era tiko mai na koro. Donu vakavinaka. Me qai veitaravi tiko yani vaqo na vakailesilesi ni matanitu. Se o ira eso na tabana ni vakatorocaketaki ena koro. Saravanua. O, ya sara, ogaoga sara ga vakalevu. Ia, dina mada ni laki qaravi na veivakatorocaketaki. Ia, kevaka mera koro lailai, e? Isa. Vica toka wale ga na vale se so na settlement lalai. Io. Era sa na bau tarabi, e? Tarabi toka vei ira. Io. Era na vosota baleta ni e lako tiko na veika vinaka eso me vakatorocaketaki kina na nodra tikotiko. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na turaga ni koro. Ni bula. Ena noda veikoro vakaviti, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda na cauravou kei na goneyalewa. Vakanuinui vinaka tiko vei keda ni da na maroroi tiko na noda koro. Io. Maroroi tiko na kena irogorogo kei na, baleta na veivanua eso eda gole kina, na gone ni via, na gone ni ka. Na luvei ici, na luvei ka. Iko boroi tiko dua na iyaloyalo levu me baleta na nomu bula ena veivanua eso o gole kina. Veivakananumi tu na Dredre Ga Mo Cegu vei keda me da maroroya na noda itikotiko kei na keda irogorogo. Ituvatuva dua ni veisusu tale ga na noda rui tavi tiko, na vakavulici ira vinaka tiko na luveda ena itovo ka kilikili mera na kila, right, na vakamuria na gauna ra biu, sa butu yani kina i tuba mera gole yani. Right. Baleta o ira sara ga qo era na kauta tiko na keda irogorogo tale ga na itubutubu. Dina sara, dina sara. Na macawa sa oti keitou vodo ena dua na basi. Io. Suka tiko na vuli, keitou sa vodo yani ena basi. Basi levu. Qai dua tani na irairai, dua tale ga na qasenivuli qai vodo yani kina. Right. Qai sa vakadua me qai vodo kina o qasenivuli ena basi ya. Ia, o koya qasenivulitaka tiko ga vei ira na gonevuli era vodo tiko loma ni basi ya. Alright. Sa qai lesi tale ga vakadua na nona ilesilesi vou ena koronivuli ya. Io. O koya e marama iTaukei. Isa. Qai rogoca o koya ni ra sa kaci sara ga mai na gonevuli i muri. Driver, music! Driver, music! Sa dabe toka i liu vata kei na nona sa vakatagitaka. O ira solia mada ga na USB vei draiva. Sa dina. Era lewa na sere me na playtaka mai o draiva. Sa dabe tiko o koya vata kei na nona sa sega ni qai sa tikotiko ca, e? Ni dabe tale tiko ga eso, ni public transport. Right. Era dabe tale tiko ga eso, era qase ca kei na itubutubu. Io. O ira tale eso, era tiko loma ni basi. Io. Qai vaka tiko vaya na nodra itovo na gonevuli. Right. Sa qai gole yani o koya, sa qai sa blastaka mai o draiva na vata kei na nodra sa yavavala na gone i muri. Na kai na laga sere, na butubutu loma ni basi, duri na qasenivuli qo, tavi draiva. Stop the music. Stop the music, sa qai vuki o qasenivuli vei ira na gonevuli i muri. Gone iTaukei taucoko. Io. Vei keda taucoko na gone iTaukei, na gone iTaukei ga. Right. O keda na iTaukei e sega ni mai vakatau vaqori na noda itovo. Right. E? Da vakavulici keda me da dau rokovi ira na tiko ena loma ni basi. Dina sara. Qo e sega ni mai noda basi. Qo na public transport. Vei kemudou na gone yalewa, Gone vei, sa taro sara koya, gone vei. Na gauna au rogoca kina ya, e lako sara ga mai noqu vakasama, isa. Sa tarogi tu qo, gone vei. Io. Gone ka, gone vei, gone ka. Sa ra tarogi na gone kaila tiko. Right. Eda qai raica kina ni o keda ni dola cala era cakava na luveda. Ena nomu koro, ena nomu itovo, nomu koro. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Na gauna vanua sara ga ya, e lako mai kina noqu vakasama. Right. Tarogi, nomu, o iko gone vei. E? O vasu ni vei. Na taro vei era dau lako mai. O cei na tarogi tiko ya, tarogi tiko ya o itubutubu. Donu vakavinaka. Kena ibalebale kedaru itubutubu, bibi na nodaru qarava nodaru itavi. Vakavuvuli na vosa me sa lako tu ga sa kua na wele. E? Na keda irairai era boro tiko na luveda. Io. Dina sara. Na veivanua eso era gole kina, kena ivakarau era cakava. Ke ra lai vosa levu tiko na gone. Io. Io, me na tarogi ga kina o ta vata kei na. Ena veivanua eso baleta na cava, na vuli ga ya, kedaru daru solia tiko yani. Dina mada ni daru sega ni solia. Io. Era toboka koso i gaunisala. Ia era boro tiko, era sega ni laki boro tiko kina na iyaloyalo ni veika era toboka. Right. Era boro tiko na iyaloyalo ni veika eso era tuberi yani kina na loma ni nodra vuvale. Ko gona sa vagolea na vakanuinui vinaka vei keda ni da na qarauni ira vakavinaka tiko, veivuli. Baleta levu ga na ka iTaukei. Io. Gona qo, levu ga na ka yaco iTaukei. Gona cava, gona iTaukei. O cei, o ka, o Jeke, o Jone, o Emori, o ka. E cava, o cei masulawa qo. Baleta na, sa levu na ka, e dau tukuna ga dua na turaga vasu ya, e. Sa lako vale koro kai Viti, sa levu na valenilotu levulevu sa tiko, e. Taimi sa lako jeli, levu ga kai Viti sa tiko. Io, dina sara. E vakaveiwalitaki tu, ia e ka dina taucoko. Na veika ya, baleta na cava, eda boroya tiko ga o keda e dua na iyaloyalo me baleti keda. Sa kere tiko mai. Itubutubu, e sega ni dua na itubutubu e vakavulica na luvena me ca. Donu. Ia, e vuqa vei keda na itubutubu, eda sega sara tu ga ni, like, wasea dua na ka vaka me, na veika bibi, veiulutaga bibi, veiulutaga dina, e? Right. Ia, era gole na gone, era laki tomika mai eso na itovo vaka oya. Ia. O keda eda sega ni kila ni ra cakava tiko. So, noda itavi e bibi tu kina meda veivakananumi tiko. Eda raica tiko. Dua na ka e yaco vaqo, da raica tiko, da wilika tiko na news. Right. Newspaper, da rogoca tiko na retio. Mona livaliva. Mona livaliva. Na veika e yaco tu kina, dodonu meda na vakavolekataka mai. Donu. Vei ira na nodra bula na gone ena loma ni vuvale. Donu. Raica qo, me vakaraitaki ira yani na reality, e? Reality ni bula sa yaco tu na gauna qo. Sa veisau. Io, sa veisau. Sa veisau na gauna, sa yaga me levu na noda gauna vata kei ira na luveda. Io. Ena gauna vakadomobula kei na gauna rerevaki, sa lako curuma tu o vuravura ena gauna nikua mai. Vakanuinui vinaka vei keda kece sara na itubutubu, nodra qaravi tu na isolisoli ena veivanua duidui eso eda veitokani voli mai kina. Vakarau tale ga me mai cava tu ni vakamalua na iwasewase ni vuli qo. Dina sara. Levu sara vei keda sa na vakarau tu ena kena vakanamata yani. Nodra vakarautaki tu na luveda na vu ni veitarogi kei na veika tale eso na qito. Right. Bau kina veika eso era vakaitavitaki ira kina ena noda veikoronivuli. Donu vinaka. Vakabula tiko yani vei Master Pete, noqu sala qo, qasenivuli tiko mai Natovi, na Saint Vincent College. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Vata tale kina vei kemudou kece sara na qasenivuli ena vuku ni kena qaravi tiko na sotasota ni Eastern Zone. Right. Ena macawa sa oti, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara, vakabibi vei ira kece sara na dau ni veivakatavulici ena veitimi eso era sa lasika cake ena ivatavata ni semifinal ena macawa eda sa nanamaki tiko yani kina qo. Dredre Ga Mo Cegu, ni qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Vinaka vakalevu na veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing. Ai. Yakavi ni wasewase qo. Oti. Otioti ni wasewase ni veiqaravi ena siga Tusiti nikua. Right. Liu na vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na itubutubu, vei keda vakayadua. Io. Na veisemati voli mai ena yakavi nikua. Dau susu manumanu. Io. Dau vakayagataki qele. Dina sara. Itavi cava, tavi lelevu, tavi lalai, cakacaka levu se cakacaka lalai. Io. O dinata voli ena gauna qo, cavuti kina na vakavinavinaka levu. Io. Ena vu ni itavi levu o sa qarava rawa loma ni siga nikua. Vakacava na batabata? Oh. Se on tiko se sa batabata, se toso tiko na batabata. Se toso tiko na batabata. Mai Nasese. Io, batabata vatu mai Nasese sa koya ga ya na cagi, e cagi. Io, io, io. E vakilai sara tu ga kina na batabata, koya gona vei ratou na gone. Io. Sa toka toka ga na wai katakata, me ratou sili wai katakata tiko. Vagauna ga na nodratou laki, kabaki na toa. Io. Me ratou curu tu. Qito. Io. Vagolotaki toka ga, baleta dua na ka qo na savusavu ni ucu vei iratou. Right. Na vuvu. E sagai tiko me kua ni yaco, e, baleta na vuli. Me kua ni vakaleqai na vuli. Ko qo na vei keda na itubutubu, da qarauni ira vinaka tiko na luveda. Donu vakavinaka, donu. Matamata lako curumi tu ko sa koya ga ya. Macawa na siga, macawa sa oti na gole tu na koro, na levu veiqaravi tu ya na Eastern Zone, gole sara tu na koro, keirau gole sara tu ki Qebi vei na Belavu. Ni raici ira tu na luve ni Vatiana na yakavi ni Siga Tabu. O vaqo, qo na cakacaka qo. Nanuma tiko na vuli. E, na vuli me vakaukauwa tiko na vuli. Dina sara. Kevaka sa na warai ni vakaukauwa na vuli, qo. Stand by, tamata qo, na yacova na noda mate, na tiko ga i ke, na Belavu qo, na Lobasuca, na caka tiko. Kena ibalebale, me vakaukauwa na vuli, kevaka sa sega ni vakaukauwa na vuli, nanuma. Belavu e stand by tiko vei keda, na vuku ni caka. Dreva tiko o koya, dreva qo, dreva qo, sa qai vakavulica tiko vei koya na kena. Ni lau dre tale tu ga na me. Warai na luve ni bulumakau qori. Oi. Luve ni bulumakau. Na, dua na tu vei keimami na Vatia. O koya, na Vatia me ka levu toka vakalailai, ia sa rawa ni laukana o koya. Malumu vinaka na lewena, e. Kemudrau tubuna au raici iko tiko, iko gane tiko na Vatia se qai sucu. Vatia se qai sucu me buruburuta. Io, keitou vesu luvena toka na siga, yakavi ni Siga Tabu. Dou yakavi dou qaravi na nodra vesu ira na luve ni bulumakau, baleta ni mataka. Mataka lailai me ra dou loba, e. Loba na tinatina. Mani vakavulica toka vei koya na kena icakacaka, io koya ni ira na gone. Sere tu ga na yavana. Sere tu ga na yavana, qai mai vaqo, tara mai na kau, moku vaqo, vaqo, na bulumakau, sega ni dou lau moku vaqo, na qarauna, na, me dou lau moku vaqo vitalia, e. Girlfriend. E tiko na ka mo na cakava, mo na vakamanoataki kena, sa qau vakavulica vei koya na kena ivesuvesu, kauta mai vaqo, raici koya mai, kauti koya sara loma ni bai, loma ni race, vesu vakavinaka. Koya ga au sa tukuna vua da, vei ira kece na luveda, e, me ra na vuli vakaukauwa, baleta kevaka sega. Tiko tale na option B vei keda meda na laki cakacaka kina e vale, ena koro, ena vuku ni veiqaravi, sa tukuna vei kemuni. Koya ga ya. Sa sega na vuli vinaka. Next option, Belavu, Lobasucu, ena vuku ni veiqaravi. Baleta na sucu na cava? E vagunuva na Viti taucoko. Dina sara. E, na Lobasucu, e cakava tu na, vakabula tiko yani vei ira kece na dau Lobasucu. Io. Era sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Totoka. Hand milking se machine milking. Vakabula tu yani vei kemuni na kena vagunusucutaki tiko kece va na veimataka lailai. Io. E, na noda taloca toka mai na powder, me da gunu ti, e, na nodra buno. Dra toka o ira na dau Lobasucu. Mai vei na draki qo ni batabata, me vaka o iko e dua experience ena Lobasucu, e? Draki qo ni batabata, lutu, lutu. Vinaka. E, lutu na vakatagedegede ni sucu. Oi. Qo na gauna ni vila. Right. E lutu na vakatagedegede ni vakarau ni sucu, ena rawa. Ena veibelavu taucoko. Ka ra vakarorogo tiko mai, era na vakadinadinataka. Lutu na gauna qo. Gauna sa lai lutu me sa lai gauna ni katakata, gauna ni tubutubu. Io. E, na gauna ya, na tubu tale kina na sucu. Io, na gauna sa lutu kina ya, cava ni qai dau cakava me tavana vakavinaka kina me liu? Se sa o koya sara ga ya? Sa koya sara ga, warai, sa na sini rawa, baleta na, tu na kakana, na meal mix, ko na kania na cava, me ra kania na bulumakau, me mix vata kei na molasses. Io. E normal tu ga, e normal tu ga. But na vakatagedegede ni nodra solia na sucu, sa na lutu mai. Vakavo, kevaka e so na tinitina na sucu vou. Oh. E rawa ni ra normal tiko ga na ka iko na rawata, e. Right. Kevaka me yacova mai na gauna ni vila, me qai sega ni dua na tinitina na sucu vou, na vakatagedegede ni sucu, na vakila ni na lutu mai. So na vakila tale ga o keda na tamata. So na tinatina vaka kei so na noda marama era gone vasucu vaqo, dau block vaka me sega ni mai na. Io. E dau block. E tiko na kena wainimate me ra dau gunuva, e, me ra gunuva na tinitina. Ia, sega ni gunuva, vaka me dau domica mai na, ke sega vua na waikatakata. Na waikatakata, me ra qai dau masi kina na yaca ni bola ni sucu na ada. Oi. Ia, na ada na yaca ni ka. Right. Na qai vawaikatakataka sa qai lombaka. Na yaca ni mata ni sucu na teat. Right. Sa qai lombaka. Lombaka laivi mada i liu ko na ka ca. Right. Vaka ko tikitiki tu, e? Io, io. Sa qai vagunuva kina na, ko block taka tiko, ko block taka tiko. Sa qai vadu, e? Io, na luvena na sega ni gunuva ya. Io. Baleta ni o koya kila ya na sucu ca. Right. E vaka ga na tamata. Io. Sa lako tani na sucu ca, sa na qai gunuva. O na qai kila vakacava ni sa basika mai na sucu vinaka? Vulavula. E tiko tale ga na kena test. E tiko na kena test. Na cava gona, siviriti. E volitaki tu va na chilling center. Ni ko na kauta mai na siviriti, biuta va na test tube, veimamata, ka sa qai biuta loma na sucu. Kurea vaqo. Na sa kurea vaqo, ko na qai raica kevaka sa sini kabi na tikitiki ni sucu va na test tube, sa vinaka na sucu. A sa qai pasitaki va na chilling center. Ke sega na suka? Sa dina. A? Ke sega na suka? Suka sega me saumi. Kevaka dua ga na tinatina e sobu e loma ni can, ko na vica vata na tinatina e sobu e loma ni can na nodra sucu. Dua na tinatina e ca dua na matana, na sucu kece na reject. Right. Baleta gona na matai ni sucu. Kevaka na test kece tiko, test kece tiko. Vulagi tu na vanua qo. Totoka dina. Ni o kemuni kena dau kina. Right. Ni o suka, e suka e vei, sa suka sara kina kava ni benu, se suka lai vakatai. O, ya ni suka mai i vale. Oi. Io, au ni suka mai i vale, a lugu. Ka sega me ra na ka vakadua ni voka. Me ra na voka. E sega, e vinaka. E na vinaka vei keda, but na kena quality ko e vinakata mai ena Rewa Dairy, sa sega ni o koya. Koya ni yaca ga i vale tava na tavaya. Tava na tavaya. Tava ni sucu lalai, au volitaka tale. A vapikini sara ga. Vapikini sara ga na kasi mai Vanua Levu. A qai maroroi tu, so na gauna me vavi pae. Right. E sega ni ca me tukuni me ca. Okay. E, bisinisi pae, era ni sema i ka. E rawa ni o vakayagataka. Io, e sa sega ga ni gadreva. Io. Koya na meda gunuva na lewe i Viti, koya vinakata na kena quality. Na quality, io. O Rewa Dairy. Right. Na gauna na yaca ni kena ya, o ratou na, koya na test tube vata ga ya, o ratou na vagataka o ratou mai na chilling center. Ni koya na vata test tube. Mai cava, mai cava, mai cava? Na ka ni pae. Sega, koya me test-taki na sucu, e? Koya na test tube ga ya na vagataki ni sa biu ni vaqo na nomu can. O ratou na ulicaka, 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 ulicaka. Biu loma na test tube, biu loma na siviniti, oti sa qai kuretaki na sucu, sa na qai laurai. Laurai vaqo. Kevaka e kabikabi kina na ka, the whole can reject. Sa dina. Kau lesu tale yani. Ni sa reject yani ya. Na gauna ya, e, mai na koro, bara. Vakadua. Volivolitaki. Sa dina. 2 na dola, dua na tavaya, 2 na dola, dua na tavaya. Sega ni dua mate, bula vinaka. Reject. Reject, reject. Ia, dua na ka vei keda mada ga na sa qai rogoca vakadua ni dau kevaya na kena icakacaka. Io. Vakabauta ni na vou, dua na vuli levu vei keda. Right. Toka dina, e? Io. Io. O kemudou mai Balani tale. Dua na gauna, au na qai shoot-taka mai kevaka mo livi. Io. Io. Mo na lai lomasoco, mo na shoot-taka mai dua na video. Me veiretaki vei ira na lewe ni vanua ra sarasara tu mai. Vata me tou lako sara ga mo vakavulici ira na lomasucu. Donu vakavinaka. Rawa ni drau tekivu vua na dua na yadru. Yadru suka. Au vakamuria dua na gone mai na koro. Ni tou bela vaqo, dua na bela vua na nodratou na vasu tiko cake vaqo. E ratou na vasu qo sa ratou tiko mai Niusiladi tiko qo, o Baiane. Io. Qai, o koya e lomasucu tiko ya. Carumi tiko mai na koro dua na soqo. Carumi, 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 o koya me ka me dua mataka lailai vaya, 4 na kaloko sa cici mai. Mai Loba. Qai dua na mataka lailai a gole mai o koya, se gole tiko mai loma ni 1 na kaloko. O koya dau moce tiko na vale vei iratou Baiane. Io. Sa sega ni moce i vale, sa moce ga o koya mai na rumu ni Milimix. Ko me sa waraka ga me lako mai o Baiane me savi mai. Me Loba. Moce, moce ga o koya i kea. Rogo mai o Baiane sa savi mai na bulumakau, sa rogoci koya sa davo tiko i loma. Ei! O, sa kedru tiko i loma na boy qo. Lako mai o koya, vakadreti koya, me sa tekivu na loma. Cina benisini. Io, on tu na cina benisini, sa on na lomasucu. Io, ira na bulumakau, ira sa kila vinaka na race cava me ra na curu kina. Ira na sega ni curu vakaveitalia. Mataka ya sa veisiga tu, e? Io. Veisiga, veisiga. Sa qai sega ni kila tiko o boy qo, na gauna savi mai kina o boy ni Iji qo. Savi vata mai na bulumakau tagane, na bulumakau yalewa. Era tu kece vakadua va na loma ni race. Gauna me sa curumaka kina o koya va na nona ka ni, qo na sivi e tu, sega ni tavoi. A curumaka sara ga o koya e dua na yadru levu. Nona curumaka ga ya, vadre na kena dali. Vadre na dali na yadru koya, ni mano tu, duri tu ga vavinaka. Vadre na dali buina, vadre na dali yavana, dodo mai na hosepipe, me koya me sava na ada. Sa sava, sa sava tu vaqo na ada. Sa sava tu o koya qo na ada ni yadru. Koya au kece kece, bulumakau kece kece sa lomaka. Io. Taim sa lomaka vaqo sa vana mai na sucu. Koya qo. Io. Taim sa lomaloma mai sa balavu tu. Sa sigi cara ka sa rogo. Koya vinaka ni sini wadru carawa. Na gauna sa vata kina o koya vaqo na ada. Sa vakila koya ni yali na va, e? Dodonu me sa vata vaqo me na vakila koya na va. Na va. Na va na matani. Ko sa vakila ga e dua. Qai viavia bi vali. Cava kena dredre ga mo cegu ena yakavi vinaka nikua. Na vakavinavinaka levu ena veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. E, Vika Galubo. Elena Domoni. Ni vakacegu vinaka.